Tago dudek nau. Mi estas en Amsterdamo dum la tro disoligio. La situazio eble malpli bonigios de nove, do shainas al mi che nun paroli pri la covima situazio estas quasi o paroli pri veter prognoso o vetero generale do senza ver dire. Kai mi estas en la Amsterdama Universitata Collegio, char mi havas multa in tascoin kiuin mi devas fari. Kai fakte mi volas agnoski la fakton ke mi estas tre bon chanza. Char unua flanke mi povas mi rajtas instrui en la campuso, kaj tio estas privilegio nuntempe, kaj aliflanke kaj pli generale mi havas laborpostenojn, eĉ du partatempajn, sed do mia profesio transformiĝas kaj transformiĝos por ĉiam, mi pensas. Ni neniam revenos al la antaŭkovima epoko. Retumado iĝos normala. Mixita i metodoi estos cia mie dispono cotopo, char pretendi reveni all'antaua situazio estas quasi o pretendi reveni alla Austro-Hungara imperio post la unua mon milito. Simple neblas. La mondo changigis por ciam. Tiam cae anca unun. Bone. Do, tio estas mia constato hodio, kaj mi esperas ke cio iras glate kun vi. Bonvolu reagi, bonvolu commenti, kaj bonvolu resti kun ni dum nia medito kuna. Kaj kune, dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodio mi estas en la Amsterdam Universitata Collegio, do mi surbendigos mian mediton ĉi tie per la vita versio sur la ekrano de mia komputilo. La vita versio de compreneble de la origine al vercaro. Do mi legos rande della fino el tiron rande della fino della sesa congresso 1910 in Washingtono che io estas ie pagio quartcent el tiron facte mi legos che io ne nur celas esperanton sed estas pli generale valida laumi. Do proclamas solene Zamenhof. Ni ne devas malgioi se nia laborado estas ia foie tre malfacila cae sendanca. Sur nia flanco estas ne sole la fairo de niai sentoi. Sur nia flanco estas ancao la nerefuteblae legioi della logico cae prudento. Pazienze, ni semu cae semu, porche nie nepoi iam havu benitan ricolton. Do, tiu ci
ni diru instigo. Esas la umi tre actuala. Char la malfacilezzo kai la sendanchezzo chiun ciu el ni ofte spertas dum la laboro por iu ein afero povas esti tre pesa, sed gi ne devas roli kiel excuso por malgioi. Char la antidoto al malgioio, kiu estas sento, kiu ni devas rekoni kaj akcepti lau sia naturo de sento, la malgioio estas paralleligita flanque con la nerefutable legioi de logico cae prudento. Sastre interesse la umi, char nestas nur razio. Estas logico, cae do la umi logico la Zamenhof ne estas la moderna concepto de logico, sed pli generala concepto, pli classica concepto, la greca concepto, la helena concepto de logico, cae ec logico ne sufficias, anca o prudento. Cae shainas al mi che se logico estas greca, prudento estas hebrea. Do tiu ideo pri consio, pri la taugezzo, la opportuno fari aferoin. Cae do, malgioi unu flanque, cae logico cae prudento flanque, pushas nin al daure promeni lau niai voioi alla celo pazienze. Cae pazienzi ne estas nur attendi, char dum la pazienzo ni semas por ne vidi ricolton, char estas la nepoi kiui iam havu tiun benitan ricolton. Do vidu kiom da conceptoi enestas por cum mediti en malmultai vortoi de Zamenhof. Do, ni cum meditu per tio. Sur tioi vortoi, facte, vere sur, adhere alla vortoi, cae mi dankas vin pro l'attento, kiel ciam, gis morgau, cae antauen, sen fine.